Bakristo mwese, muryango w'Imana, nk'uko mubizi, iki gihe cy'ikarema kitwibutsa ubwa mbere cya gihe cy'urugendo rw'imyaka 40 igihugu c'Imana camara mu bugaragwa, kiva mu buja bw'imisiri cerekeza mu gihugu c'isezerano. N'igihe rero bene Isirayeli bama bibuka bagakenguruka kubera ko Imana yari yababohoye ku bw'ububasha bwayo, ikaberekeza mu gihugu c'amata n'ubuki. Umuntu akubohoye, akagukura hari hameze nabi, aho wacugwa ubufuni na buhoro, hanyuma cane cane akaca kwerekeza mu gihugu c'amata n'ubuki, murumva yuko ataworeka kumukengurukira. Rero bama baza barakenguruka. Nico gituma mwumvise mu gisomwa ca mbere c'uyu munsi badushikirije, baza baribukanya ko Imana ariyo nkuru, maze kumwe k'umwana yarezwe neza yama yibuka ko abavyeyi aribo babwirijwe kumucira ikuzo imbere y'uko afungura, nabo rero bakama bariko baragenera Imana amera kare ngo bakenguruke, ivyimburwa vya mbere bakabigenera Imana, bakenguruka bati: "Imana yadukuye habi, Imana yatwerekeje heza." Umutima wo gukenguruka uvuye ku kwemera ko Imana ariyo ishoboye byose, Imana ariyo itanga byose. Mu gihe nk'iki rero, natwe ni byiza ko twoboneraho kwibaza nimba twama twibuka ko byose tubikesha Imana, tukayikengurukira ko rero ariyo nkuru, maze gutyo twaba dufise bike canke dufise byinshi mu buzima bwacu, tukitwararika gushikanira Imana bivuye ku kwemera kwacu, tukayishikanira amera kare y'ibyo yama ituronsa. Kandi tumenye kuza turashikana amashikanwa yacu nk'igisabisho dutuye Imana. Urashobora gutanga amashikanwa nka kurya tugenda gutanga ni n'ayandi mashikanwa yose mu mibano yacu ya misi yose, kuko tugira tuti: "Natwe nihagera urubanza nk'urwo, azoheza atuzanire nk'uko natwe twabimweretse." Ariko mu mashikanwa y'Imana, nk'uko mubyumvise mu gisomwa ca mbere, abwirizwa kutubera igisabisho ngo nimwaza gushikanira Imana, muraheze rero muyibwire muti: "Imana, tugushikaniye mu byo waduhaye, kuko byose tubikesha wewe." Natwe rero iyo tuje gushikanira Imana, twame tugira icyo tubwiye Imana mu mashikanwa dutanze. Naho tutorinda kubyandika, Imana iyo dushikanira irabyumva. Ako utanze, ako kangana kose, ukabarira Imana uti: "Mana, ndagushikaniye mu byo wampaye, uranyibukira umworo," uba ukoze igisabisho, uko bivuye ku kwemera. Ibyo ukoze bitavuye ku kwemera nta kamaro bikumarira mu nzira y'ukwemera kwawe, mu gutera imbere kwawe. Iki gihe cy'ikarema kitwibutsa kandi ca gihe Yezu amaze kubatizwa, kuzura Mutima Mweranda, nawe yamara mu gahinga iminsi 40 yisonzesha kandi anywana rwose n'Imana imbere y'uko atangura ubutumwa bwiwe. Nibyo inkuru nziza y'uyu munsi itwibukije, ikitubwira ko ari muri ico kiringo Shetani yaje kumugerageza. Kugira ngo imubuze kurangura ubutumwa bwiwe, imutesha ibanga, nk'uko yari yataye mu rudubi ababyeyi bacu ba mbere, Adamu na Eva, nk'uko tubisoma mu gitabo c'Amamuko. Bavukanyi, mu kudushikiriza iyi nkuru nziza muri iyi ntango y'ikarema, Ekleziya iri nico igombye kutwigisha. Igombye kutwibutsa ko natwe twatanguye urugendo rwo kubohoka ngo turushirizeho kunywana n'Imana, turushirizeho n'ukwitanaho, nk'uko igihugu c'Imana cabohowe n'Imana kikagira urugendo rwo kuva mu buja. Iki gihe rero c'ikarema ntikidupfe kubusa. Turaba urugendo twotangura, umwe umwe wese ku giti ciwe, urugendo twotangura rwo kwibohoza, rwo gusaba Imana kwitubohora. Iki gihe c'ikarema kiduhe ko mu ngo zacu canke mu mibano yacu, birya bintu tubona ko ari byo byari bituboshe, bitubuza yuko hokwama hari akanyamuneza iwacu, turabe ingene twosaba Imana ko ibitubohora, kandi irabishoboye kuko ni nta kimunanira. Iki gihe c'ikarema rero kitubere natwe urwo rugendo rw'uko dusaba Imana ko yotubohora. Mu ntango z'uru rugendo, Ekereziya itubwiye ibyerekeye imitego ya Shetani, kugira ngo rero natwe ntitwijajare ngo turi ntakogwako kubera ko twoba dufise akanya gasumbirije kukwigishwa iby'Imana, kuko murazi yuko mu gihe cy'ikarema abakristu bose barahamagariwe kuja muri ya mapfungo. Amapfungo n'igihe c'ukwigishwa iby'Imana, mugabo kandi no kuronka amasakaramentu, uhereye ku isakaramentu ry'ipenetensiya, isakaramentu ry'ikigongwe. Rero ntitugire mugabo ngo kubera ko dufise ako kanya gasumbirije kukwigishwa, kugusenga n'ako guhimbaza amasakaramentu, ngo duhave twibaza ngo ubu rero nta bicumuro dushobora gukora, ngo Shetani ntishobora kudukorako. Ni mu gihe nk'iki nyene Shetani ca isi itazambaye ngo itubuze kurushirizaho kunywana n'Imana no kunywana hagati yacu. Mu kutubwira ko Shetani yagombye guhubisha Yezu kandi yari yuzuye Mutima Mweranda, Ekereziya igombye kutubwira iti: iyo Shetani yarinze yigera umwana w'Imana, ntizotinya mwebwe abantu buntu. Ntihakagire rero uwijajara ngo agire ngo muri kino kiringo Shetani ntishobora kuntesha ibanga ngo impubishe. Nicyo gituma rero ku munsi nk'uyu natwe twoheza tukararamura amaso kugira ngo turabe ingene Yezu yatsinze Shetani, natwe tubonereho kumwigana kugira ngo tuyitsinde mu mitego yayo yose, kuko murumvise yuko ifise imitego myinshi, nkako nyene ko ari Sekibi yama ifise imitego yose yo gushira abantu mu kibi. Twumvirije, tukihweza rero uyu Yezu ingene yatsinze ibyariko biramugerageza, icya mbere tubona ni uko Yezu yari yuzuye Mutima Mweranda. Inkuru nziza yatanguriye ngaho nyene ngo yuzuye Mutima Mweranda, Yezu agenda mu gahi. Yari yuzuye rero Mutima Mweranda, niwe yamuyobora muri ubwo bugaragwa yarimwo. Shetani yisanze umutima utuzuye Mutima w'Imana, igasanga umutima ugaragara, birayorohera kwiganzira. Uwo mutima, kuko nta kiyigwanya kiba kirimwo. Yezu yaratsinze Shetani kuko yari yuzuye Mutima Mweranda. Natwe rero bakristu, nta bundi buhinga dufise, nta zindi nkomezi dufise. Nidukunde kuza turugururira imitima yacu Mutima Mweranda mu kumwambaza kenshi mu buryo bwinshi, gutyo ari we atwuzuye, Shetani ntizoronka ahimenera. Hariho abakristo bama bariko baribaza ngo: "None ngo twobigenza gute kugira ngo dusabe Mutima Mweranda, tumwereke ko tumwugururiye imitima yacu?" Hariho kagasabisha abakristo twese dusanzwe tuzi ngo: "Ingo Mana Mutima Mweranda, ingo wuzure imitima y'abakwemera." Murumva, dusaba yuko Mutima w'Imana ari we yotwuzura. Umukristo rero nyawe ntiyokwirengagiza kuza aravuga kenshi gashoboka mwene ako gasabisho, kuko bica byereka Imana yuko witeguriye kwakira iyo ngabire Imana yama yaduhaye, ingabire ya Mutima Mweranda. Twuzure na Mutima Mweranda, nibwo bukomezi dufise bwo gushobora gutsinda Shetani nk'uko Yezu yayitsinze. Icya kabiri, turiko turazirikanira ijambo ry'Imana ry'inkuru nziza, ingene Yezu yatsinze Shetani. Icya kabiri tubona nuko Yezu atakanzwe nuko Shetani ije yishimikiza ibisa n'ijambo ry'Imana. Ntiyaciye aja narwo ngo ni intumwa y'Imana kuko iriko iravuga amajambo y'Imana. By'ukuri, uri kuraraba amajambo yose Shetani yakoresheje, yari amajambo afatiye ku ijambo ry'Imana, nko kuvuga ngo kuri umwana w'Imana. Murazi yuko uko ariko kwemera shimikiro dusanga mu nkuru nziza zose, ngo kuri umwana w'Imana. Murabe kangahe yabivuze iyo Shetani ngo kuri umwana w'Imana, aya mabuye rero yahindure. Kuri umwana w'Imana, niwimanure kuri uyu musozi, ngo kuko hasanzwe handitse mu Izaburi, kandi nyene ga niko vyanditswe, ngo hasanzwe handitse yuko ngo Imana izoca irungika abamarayika kugira ngo ntutsitare no gutsitara. Yezu ntiyakanzwe nuko iyo Shetani yishimikiza ibisa n'ijambo ry'Imana ngo ace aja narwo. Shetani irashobora kwihisha inyuma y'ibintu by'Imana kugira ngo ihende umukristu. Uretse ko duhegeye kubyumva muri iyi nkuru nziza y'uyu munsi ko Shetani yagumye igomba guhenda Yezu ihereye ku ijambo ry'Imana, turazi ko no mu bwuzure bwa mbere, mu guhenda ababyeyi bacu ba mbere Adamu na Eva, Shetani yatanguye ngo: "None Imana, ngo Imana ntiyababariye gutya na gutya?" Ukamengo niho yari iri muri ico kiringo, ngo ntiyababariye gutya na gutya. Shetani uko niko imeze, mugabo igaca ibaha insiguro yayo itajanye n'insiguro Imana yari yahaye iryo jambo, ngo burya rero ngo Imana mu kubabwira gutyo ngo yarabahenze, ngo yase yuko mwahava mungana nayo. Abantu bakagira ati: "Iyo nsiguro rero irarashe, twahora twibaza igituma Imana yari yatubujije, none Shetani iratubwiye ukuri kose." Bakaba baguye mu rudubi. Shetani ishobora kwishimikiza ibisa n'ijambo ry'Imana, iha insiguro y'ibinyoma kugira ngo iduteshe ibanga. Rero twame tugabye bakristu. Abahoza mu kanwa iby'Imana siko bose baba ari intumwa z'Imana, kandi siko bose baba bavuga ukuri kose kw'Imana. Barashobora kuvuga agace k'ukuri kw'Imana, mugabo atari umurava. Ukubwiye igice c'ukuri nawe ntaba akubwiye ukuri kose, abaguhenze. Shetani mu guhenda Yezu yaziravuga agace k'ijambo ry'Imana, ikakabwira Yezu nk'uko koba ari ukuri kose. Twame rero tuza turatohoza neza mu byo twumva no mu byo twibaza nyene ko Imana yadutumye. Ubona ko ibintu bigoranye mu mubano canke mu gihugu, haca haboneka intumwa z'Imana nyinshi n'abibara ko berekwa. Muri ico kiringo umengo baca bagwira, ukamengo niho Imana iba itanguye gukora kuruta uko yahora ikora. Ica gatatu twozirikana turavye iyi nkuru nziza, twumvirije iyi nkuru nziza: Shetani ntikoresha gusa amayeri yo kwihisha inyuma y'ibisa n'ijambo ry'Imana, irakoresha kandi urwenge rwo kudufatira aho tugwaye no guhera ku cyo twibaza ko turi. Mwumvise Yezu yari amaze iminsi 40 yose yisonzesha. Yezu rero yari ashonje kuko yari yisonzesheje. None muhereye aho nyene ku byo kurya. Byongeye, Yezu yari umwana w'Imana. None Shetani nibyo igumye ziragaruka ko kugira ngo imukoreshe, mugabo ibitajyanye n'iryo teka ryo kuba umwana w'Imana, nko kugerageza Imana ngo imugirire ibitangaro kandi bidakenewe. Ibyo ntibijyanye no kuba umwana w'Imana. Kandi icyo Shetani yama itumbereye gushikako, naho igihisha uwigomba guhenda, ni ukugukura ku Mana ngo upfukame uyisenge. Muri iyi nkuru nziza mwumvise ngo: "Niwapfukama ukansenga." Murumva ishetani sekibi ibwira umwana w'Imana ngo: "Niwapfukama ukansenga." Shetani rero icyo igomba kudushikana ko iminsi yose, naho ibanza kukiduhisha, ni ukugira ngo dupfukame tuyisenge, idukure rero ku Mana. Tuvuye ku Mana, ntituba tukironka ishimikiro ry'ubumwe bwacu, ishimikiro ry'umuvukano wacu. Nicyo gituma tuca turyana, tukama mu binyoma, tukama mu rwanko n'ibindi byose. Nitwame rero tugabye, tuze turamenya ko amageragezwa ya Shetani ashobora gufatira ku byo ducambirwa canke ku byo twifuza. Twame tumenya icibanga ryacu ridutegereza, nk'uko Yezu yamenye icibanga ryo kuba umwana w'Imana byamutegereza. Natwe tumenye icibanga ryacu ridutegereza, na cane cane twirinde ico cose codutuma tuva ku Mana ngo dupfukamire Shetani, naho yoba ari amaronko. Ntugapfukamire Shetani ngo urondere amaronko, kuko naho woyaronka azoba amaronko agushikana mu gaheza. Icya kane ni uko twokwigana Yezu mu buryo yashoboye gutsinda Shetani. Nk'uko mwabyumvise mu nyishu zose Yezu yatanze, Yezu yashoboye gutsinda Shetani n'ibinyoma byayo akoresheje ijambo ry'Imana, ngo: "Handitswe ngo." Yezu we yaca avuga nyene: "Handitswe ngo." Yabigize gutyo kuko wewe yari asanzwe azirikana ijambo ry'Imana, akama yaryiroresheje ko. Natwe rero nitubandanye tuza turasoma kenshi kandi tuzirikana ijambo ry'Imana uko riri muri Bibiliya Nyeranda, uko tumenya Imana y'ukuri nk'uko yonyine ubwayo yatwimenyesheje mu ijambo ryayo, cyane cyane mu Bwuzure Bushasha. Niko dushobora kumenya ko Shetani itubwira ibinyoma, maze tukazibukira imitego yayo. Bakristu, muryango w'Imana, muri iyi ntango rero y'ikarema dusaba Imana ngo idufashe kurushirizaho gukunda ijambo ry'Imana, kuritegera kuruta. N'ukurigendera ngo bidufashe gutsinda Shetani n'inyoshambi zose, maze turushirizeho kunywana n'Imana no kunywana hagati yacu nk'abasangirarugendo nyene b'ukwemera n'ukwizigira. Mboneyeho gusubira kwifuriza mwese igihugu c'Imana, kubifuriza mwese kuzogira ibihe byiza by'ikarema. Ntize ibasige uko yabasanze, maze twese tuze duhimbaze Pasika y'Umukama n'umwambiro mushasha, twumva twabohotse mu nabi yahora ituboshe. Ese Imana yobana namwe, ikabana n'umwe umwe wese, kugira ngo urwo rugendo rubakundire mwese. Amen.